Sisenna tette 3 macawe cappu loro assara macawe toni tama. Engka lalo sinewa sideppe, de namakanja sempajanna makkebbisi deng ngaji, to jokka mapparola, luppa si fangaji mapparola la, fangaju, fangaju. De mana gaga parengngeranna makkeda, "Wih, depa pale to massempajang." Itu ona je newe sideppero. Bennengngi makkebbi makkeda, "Depa tu to massempajang loro ta." Apa parengngerang asenna? Nakebbimi sideppena to jokka to mapparola, luppa si mapparola fangaji. Iya mani namainge makkeda de pole nassempajang loro, assara macawe toni cappu, lesu tongeng mani pole botting. Sitengngana to mani enneng. Aga pikir-kira ibu ko mappakkoro. Sitengngana mani enneng, na de nassempajang loro, namutu assara macawe toni cappu. Nappi rapa-rapa we de nassempajang loro, we assara macawe toni cappu, we aga nakedoko, we aga nagau. Katoni appo madorakana Pak Guru Saleh, pasijama bawanni aji, engka tu kongka. Apa sijama ni fangaju gara-gara botting, usalli farda zuhri rakaataini kasrang, wah, na kasra sipa. Iga ngare Pak Guru makkasra ku botting. Majamuang ilaihil asri karena botting. Dega, tabe, degaga mappalalongengngi tauwe, Pak, makkasra ko bottingnge, kecuali narekko mabela memeng kampotta fole ri acarana ero botting. Dena marigaga mappasijamaki, deto namarigaga makkasraki. Iyako mabela memeng to ero acara botting melo tajokkai. Contoh, engka botting keluargata ko Mamuju. Engka botting keluargata ko Jumpandang. Engka botting keluargata umpama ko Palopo. 80 kilo ke atas dari arah kampung kita, menurut Imam Syafi'i boleh dijama, bahkan boleh dikasrah. Aga yaseng mappasijama? Dua sempajang ijama seddi wettu. Ero yaseng mappasijama. Dua sempajang ijama seddi wettu. Pasijama asenna. Sempajang mageribiki, massempajang issaki. Ri wettunna mageribie, yaseng jama takdim. Massempajang mageribiki, massempajang issa tokki, dua sempajang ijama, tapi ri wettunna issae, yaseng jama takhir. Massempajang loroki, massempajang assara tokki, ri wettunna loroe, jama takdim asenna. Massempajang loroki, massempajang assaraki, tapi ri wettunna assarae, yaseng jama takhir. Boleh, mappasijama, dua sempajang ijama seddi wettu. Bahkan iyako mabela pole kampotta, Pak, 80 kilo ke atas, "Wa idza darabtum fil ard falaisa alaikum junahun an taqsuru minas shalah." Bahkan boleh dikasrah. Yasengnge kasri ringkas, teppe. Iyako loro patanrakang, duanrakang meni jama. Assara patanrakang, duanrakang meni jama. Jaji ko mappasijamaki, makkasra tokki, teknis pelaksanaannya, massempajang loroki yolo duanrakang, nainappa to mabbere selleng, tettokki kame, yalasi assara duanrakang. Iri yaseng mappasijama, makkasra to. Kapan itu dibolehkan? Menurut Imam Syafi'i, perjalanan 80 kilo ke atas. Ilatnya. Kalau ilatnya bukan musafir, bukan perjalanan, hanya masyakkah, kesulitan, boleh dijama, tapi tidak boleh dikasrah. Wedding ga mappasijama tauwe de nikasra, wedding empat rakaat zuhur tetap. To abbere selleng, tetto siki male assara patanrakang, tetap tidak dikasra. Cuma jama. Maga de nikasrai? Cuma masyakkah ilatnya, kesulitan. Hanya kesulitan. Bukan musafir, bukan perjalanan. Iyako botting tajokkai mabela memeng pole kampotta, Pak, de namarigaga pasijamaki, akkasra tokki. Tapi ko bali bolata mi bawa botting, bali kampotta mi bawa botting, nappa loki mappasijama, apalagi makkasra to, de najaji, Puang Haji. Gara-gara bedda mi iyatu. Illatnya karena bedda. To terlebih ku engka ri Mesir Puang Allah Ta'ala. Tiga tempat ini, tiga masjid ini, Masjid Al-Aqsa, Masjid Nabawi ri Madinah, Masjidil Haram ri Mekah, Rasulullah sallallahu sallallahu alaihi wasallam tunjuk dan apabila kita melakukan perjalanan, maka kita melakukan perjalanan ketiga tempat ini, ketiga masjid ini. Kenapa? Karena memang mulianya ibadah kita lakukan, kadang-kadang faktornya karena tempat kita melakukan kebaikan itu. Itu yang pertama, Pak. Malebbi angke'na deceng ijamae, nasabari onrotta jamai ro decengngero. Yang kedua, engka yaseng syarafuz zaman. Malebbi deceng ijamae tong talebbiku. Sisala appalanna, sisala barakka'na, kadang-kadang tidak terikat dengan tempatnya, tapi karena terikat dengan waktunya. Ri wettu malebbie papole deceng. Makanya, idi tu to mateppe'e, to matalebbiku, perlu diperhatikan, Pak, ero wettue. Ibu, taperhatikan ero ompona lo, ompona uleng. Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala sendiri juga banyak bersumpah menggunakan waktu. Wadduha, wal laili, wal asri, wal fajri, was subhi. Kira-kira aga kattani bisa termasuk teman terlebih makanya itu panritata, begitu pentingnya waktu bagi kita ini orang beriman. Makanya harus sisseng ero wettue. Dan perhitungan waktu dalam Islam adalah qamariyah, Pak. Hijriah, bukan Masehiyah. Cuma kadang-kadang ka pole ri pallawangettae lebbi manasui pahanna ro, lebbi matasai pahanna ri paddekenna Masehae dibandingkan Hijriahe, terutama anak-anakta ri monrie. Iya ko le tadi tanggal siaga ni makkuae. Misseng, Pak. Tanggal 29 bulan Agustus. Tapi ko itana siaga di ompona uleng Muharram iye. Biasa ni fase. Bahkan ko itana ko pura uleng Muharram uleng aga si, fase si. Tapi ko itana pura bulan Agustus uleng aga si, wai malengo. Itu namanya galabekeng decengnge, Pak, magai, karena dia terlena, dia tidak memahami itu dan dia tidak memakai hitung-hitungan. Makanya saya selalu sampaikan kepada jamaah, termasuk di jamaah Sabariyah, majelis taklim, paggurungengngi anakta ero, mapala. Minimal napala ero, Pak, bulan-bulan Hijriah, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah, apala mate ero. Monripi narekko melo magguru ero ompona siko, ompona siko, ompona siko, monripi, yang penting napalai. Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir, Rajab, Sya'ban, Ramadan, Syawal, Zulkaidah, Zulhijjah. Minimal mappakkoro batena atau anakta pahang. Dalam satu hari satu malam, Pak, dalam satu hari satu malam, ada waktu-waktu yang mulia itu. Pak, perhatikan ero, kenro kira-kira wettu malebbi lalenna siesso siwennie. Supaya papoleki deceng ri lalenna ero wettu malebbie, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kita kemuliaan. Allah lipat gandakan pahala, kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan keberkahan yang lebih dibandingkan waktu-waktu yang lain. Nassimaturusi to panritae, termasuk wettu malebbi lalenna siesso siwennie, Pak, di dua pertiga malam.